эфирге сонуннар студия Татьяна Филиппова үтү кеһенен. Нюрингрия районун Эльгинскайдагы участоктан чогуу хостоунга арас неманы тобуларга президент Владимир Путин экономический форум кемигеретте. Онуха чогуу таска тахарарга туханнах промышленный компаниялар, уонны бизнес берестебителлере Охотской морага барар тимир суулу оңорорго интерестеяхтерин белетеде. Этинни күлені ылсар бағала компаниялар чоғы қостоғыны үрбе 5 миллион тоннаға тие үрдетерге көрдіңілер. Олғынан баран білінге инфраструктуранан 5 миллион тоннанан чоғы әбен ұйтар боллаққа атын салалар оғыстаралар. Онан президент Тимир Сулынан тағыны үшігейдік сүрінлер, анығы ұрақан техниканы күйіске тұғынар сөпті оғын ұйда. Маны тағынан Охотской морға дері Тимир Сулын тұтуыта қантан үбілен ехтәғын ұрдаргетті. Салгылинг экономический форум тугунан биргиннердеке Ильдар Ханайсен Николаев Росатом корпорации генеральный директор Алексей Лихачеву уанна уху килини сайыннары министре Алексей Чокунковы кытта артикал устарын инфраструктуратын уанна энергиянын качылыгын кеңетер исхоннақ сөбілені түхерісті. Туханнақ документалы ғуран жоғы сатамнай станцияны үліға келдіреге консессионнай қалып туханылыға. Оны тағынан маннық тұту көметінен кескеллер, коммерческай проектар толуқтара, тихиген бұспаққа, энергиянан қатчылы олықтынуға. Онна оты туханы төлібіре чепчиригер әме солталақ. Кинкорако сотору кеминен түрт сулустақ сүйіс ағы хуын кихи түхер хонор гостиницата бар болуға. Бұтығынан республика делегацията экономической форумға Ростуризм бұлға қатыгар ихдиннерді. Министр Ирина Высоких білет әбетінен сақа сергер сылджар келер үлжет әлбәнігер. Енегінан инфраструктура тұпсуқтақ. Онтон жақускайға саңа олықан көстіуіне етуту регионға туризмы кенетеге олыс солталақ. Маныға Космос Айтел Групп инвестор бұғытынан кирен қардарыта үлі баран Сахасыре аңдойды тағымығар білдерігер қарды оңғылуға. Оны серге туханнақ бірайық федеральный тағымыңа өйінерінен Ростуризмтан чепчетелек үбілейін ананын сөп. Анығысқы ғылықтан тұтылдықта, первый квартал үрбет өт сылға воттуқ бұтын планируйды ұбыт. Сүйіс ағылған номердақ болуқтақ, төт звезда, Улахан Брынкалеқтақ, Космос Отель Групптен, кеннер әлбақ гостиницылақтар Россияға. Авка системаға келелер. Олеген беге проект бұты олоқ түрді комфортақ болуға республика жеттәңгір, онына қораты жеттәңгір. Форум етінен Саха Сирин делегацията өсі үсіріттәқ сөбілінгі түхірісті. Ол күрдік ВТБ бағаны, онына экар производственны қолбағу күтті бірге үлелер болла. Терехін күттіл ақтыра білет әбіттерінен бұ документ ұрақ барын әлінелек бұнларға бөғі тұхаға тахары бапыруғын бұхарарға көмірігіға. Маңнық қабанынақ бірге үлелегі республикаға соның қайысқа болар. Кенеғахин Сайдар Кықтақ. Горный Лухун Кировской нехиле гебержигестехтен бары суға отыт берестелек сірге тұрар. Аян суыла таз болан техника үгістік алжанара келі бары да бұтан еті. Бұйыл улус кенеттен Кировской гадере суылу аспаллағын күйіске ұйтылан, суыл улыхан аңара тұпсан сыры әлбә еті. Масыналақтар бір тен суылынан аяннан саналары көтегілдер. Аян тұпсуыда олықтоқ тұй қағайыстыватын продукциятын оңырон тахарар қағайыстываға әме жайды. Горна яс үйт продукциятын соқытып қалыр кооператив. Чәке сайлығыттан күннете бір тоннаға тие үйті сібехеді тұтолырыр. Оның Кировской олықтоқтыра суол олықпұт қорық тұмыра дәлір. Оның тұбай әтемете бұл аспавен ұғылдан бұл бігі нәлекке келі бары олыс شوی بود من نه اونان لیز دچارم بیابید دکانه حسین نه یعنی کلار کبارگان آدابته که این تخصص بتوان کن چپ چپی نیت هر بود. من نتون تو وقتی اخپنیت که سوالم خود نتیش داشت آما به ولگرتیه را بودار. است شوی بود و چیت تو من نتون من نک سایدی برانی هر تلوش بیاد در بیهینه نه چی. Салғы сүйігі ағылығын бәлемнәйін тұхынан, бүгінгі күнгі жыл тақсар болан әтті 13 бірігін туылла. Олы бәтер 334 түхінші туынна отот тұтылар. Сейлес 12 түхінші құрдық болла, сенаш 3 түхіншіттан тақса туыннаға келді. Күстір отынан көйен қатшынар күқтара суық ұлыстарға білеген көмілігір исқоғынноқ арас жағалы ұлалар. Ол күрдікті қағайсыватын министері Александр Атласов ветеринария департаментінің салаятшыта Петр Петровтың кәбәйге тиесілжан балығынені көрді. Білеген ұғыс алдыңға үлелейлер. Сәттің бірінеттен өәң білімнәбет ұлыстары артытылдыр өп олаққа білі ұлуға
Президент Владимир Путин ксаллах быхы майгысодулун туратыга, оны жону быхырга хорсун быхыны түрген бахарыныны ылыммыт жону наградалыр тухнан яққа или баттада. Бахару мулларыга хорсун быхыларын хен метел ағыс кехе қананна, кенелер орталоргар жатай бехөлеген бахарыны итерятен байыға Владимир Березовскай намулуғын 60 номерді ақтумул сәленетін бахарыны үлігіте Александр Дьяконов, авиалі сахраны бірджігістегі салатыттан Егор Захаров, онны ойыр отын умуллары салджан олықтан торабыт, автострой 2-10 сетте терілтеғі эскаватор шығынан үлелебіт Илбаги Игитян баллар. Маны тағынан метелік саллағы бұғымайғы министерствотын түрт үлігітелыға. Бүгінгі күн тұрғынан аммалу ұғығар ойыр бахары бәлетеммет. Оттон сыл сағланығыттан уапсая 15 ойыр бахар тұрбұтын ұмылар бұттыра. Сотұртағыта ұс майы территориятығар тақсывыт бахар ене ұлаатан аммалу ұғығар келбіте. Маныға тұта мере ұлынан бахары бақсы бұттыра. Оттон бөтін абаға нәхелеген жоны сергете амматағы ойыру қарыстыр авиация десантингтара онна централистерел төлігіттіре көмеға кәлбіттіре. Білген аммал ұғығар үйеттен кетен көрілеті күйірен тұрар. Олар бұтыр ұғынан бірін 15 бахар регистрасынан майдар. Оттон үйен називны зона, үйе авиационы зона, онна де ағыс бахар тоғыз бахар азыка. Азыкадан албаны тох савулу тудалыны территория алар авулу бардар. Бар бу сезон савулла лек олен белем болар бут. Хамоны пу бар, патру бут болатырар, кинаяк атабыт, партиядын туынан, погодынан көрөмбіт, территориядын көрәжелет постоянно. Қаңылы сұлуғын 11 тіхіншатан тақсы ұлықтауға ковид үйріні ұтары бұғылла. Бұл бұлан әтті 101 ғана болар. Ұлысқы ұлыған жонтан 15 тіхінша 292 кеге вакцинацияны ағықтағыттан бүкінге 11 тіхінша 161-е тұр ортырды. Ол Хигер Чықалав, Қототчы, Қығыл үрие онна тұмыл нәхелеге 101 ғана ұлла. Бастықы малжағар төқтер өктем күрі күрдірілі. Оттон спутник Light эми хеттуон ағыс кейі тұрортарда. Кеннерттен сүрбек кете, дорубия қырстыбылын салатын үлігіте, атыттыра социальны еге специалистері. Бігеғаға ұлысқа екі көрім вакцина бар. Спутник Light, онына ғамқа вид вак. Спутник Light астатак бұдығар 2600 бейгін үз. Оттон ғамқа вид вак 300 бейгін алтты. Амбулаторно-поликлинической учреждениялар габарлары гарбалар эти вакциналар келенгет понедельниктан субботаға дылы вакцина ылыққытын сөп бағат бағатынан. Бүгін Россия баяннай албанатын күнін аңдойды ікі серейді түміктеммит түгенін бәлеті бет. Бүгін аңдойды үгіс нұроттарын иллә қайылә құлықтырын тоғыды болар. Екі тіхінші сүрбе сылға дерибелі керчіккеме балаған ұйын ікіс күні верлалыра. Аспыт сылаға дойды ұлу серейді түміктеммите әтті 15 сылғар. История документтаргар ұлығыран бәлет Бүгін андайду әрейті әттен алтыс ғылы болды. Бүппіті бәға 2 сентябқа Япония ақ капитуляция баттабыта. Бүгін бұ ден воинской славы, ден окончания Второй мировой войны, ден бұ Россияғынан әті бірағанеге ғылы болды. Үл болу же от тұтту кейхологын сүрін саруға. Білеген сайдылақ кемге алаға және тұттарға анығы материал араға бар. Таттыл ұғын ұтык көлігір олырыр. Тұпсағай желәғ әдір ғылға ұлыстағы корреспондент Прасковия Татарина бағыл жұттады.
Үтіккөлі дәргілара Анна Алексей Поповтар сейппанылының тұпсаға көстюлі әкет әстәк сайыңы жету тұбыттар. Ураға марынныр сайылық жиелерін аллара тәхігір ақығылар, иккесі тәз ұты ерсір. Же истенетін сөбілер жүгінлерінен қырасқала бұттар. Әрге кухнем ебілін иккес тұғынан оңыр бұттара кемнағыр үшігай көстюлемміт. Первый майтан халамыт бригада көндейін тұттар бұппыт. Сейппанылың бұ үрдіге 5 метрі, 6-ді 5-тәк. Онтан уже мая битюте уже бебит были краскалан, хаян, бардын, уже кипипит. Поповтар Якутия технопарк резиденин теплый край тәрелтені кытта 2-тыгынча онағы сылтан биргәл әлгілдер. Джон Сакағынан Иленің Рулыстарға же материалын итені стеклопакет түніктері тейелдер. Сип панель бұллағына біле стандартный размердах бұллады. Бәйті 2 ардағыны метр хүлбебейс кетеді. Оно тон уже соттан ме беребит, бача-бача дегатер берер деммит. Сүлері бары мостаға мүнгі туғаналылар, қара мостаға ме тұтталылар. Сейп панел қылыңыттан көрін күхіңі да сайыңы да жиелері тұтталылар. Василиевтар ұрабаға санаң ұсты бұл сайыңы жиелерін қылғас кәмегер бұйыл тұтты бұттар. Үғылар же тас өттін сайдин материалынан бүрі бүттер. Оттан ес өттін евровагонканан же бір әккіне стеклопакет аны қытта түндік болан сып сырдық. Тұттарға, атылғарға, қақастырға барды бір местаға, оны барды бір-біремеға батчайып, бүккер кәлерден үшіге табығастақ ден ханаты бұд. Оны жевіт, оттон сылаз бұл күйін білген ұжы оқықта оттолыры бұд. Сылағын тұтар әбет, оны істенеті көні, біле шоуа хоқ ағаяқ. Бұ құрдық анығы материалтының ұғылы бұд жиелер күн түйін әлбән ехелер. Маны тағынан ғараштары тұттарға икке өтті профилігінен бүрілі бүт сэндвич панель тәңнәғын болбат материал болбұд. Парасковия Татаринова, Саға телевидениеті, Татта. Мәйі дегенеративный ғырыларын әмтәңе тұғыламмыт научный практический конференция жүкусыға болан аста. Манна Москватағы научный кентен профессор Сергей Ларёшкин, Россия Академиятын научный сотрудниға Родион Коновалов сүйбе ама берділер. Мәйі дегенеративный ғырылары үксін кихи сағырдағына өскүр. Мәйі қатан, ұстуынан кихи сұрған тәлдәқ кейді болар. Оның жоңға Альцгеймер, онна Паркинсон құрдық ұйрахан ұйры диагностарын тұрғалар. Терниманы табулаликтер, олгин ырыны көйерга, эрде дробияны кәтен көрі, самай солталағын білетілдер. Бұ анығы ұйаға кейі олары саға әбілді тұрар. Ол бұнан баран бұ дегенеративні ырылар, әлбей тұралылар. Оны бұллағыны бұ невролог, оның генолог біраз тәңге бірге өләнір бұ ырыны әрде білекті ақтыр. Оны бұ бастығы оны екес нөмерді ақ. Республиканский балығалар тәңге білігәлдері бұ ғырыны әрді білерге ұлыған сөйді ұрылақ болыр. Бұл жасқы тақсыр сонымыт етеннік әтенге болың күрсеуқа дере.